Mborqv lorh daaih taaih, mv zeiz mborqv lorh daaih. Hengx hengx aqv, mv kaav, kaav daaih mbuo daaih naaiv soqv bingx cau aqv. Ngorc zuqc weic haaix? Zengc gaax se zengc baac zengc. Ngorc zuqc weic haaix? Yienh gaax se zengc baac zengc. Zengc. Guaan zuqc weic haaix? Zengc. Gau zuqc weic haaix? Hoic ndaanc se zengc baac zengc. Zengc. Ngorc zuqc weic haaix? Gau zuqc weic haaix? Buv zongc se zengc baac zengc. Ngorc zuqc weic haaix? Siangx zuqc weic haaix? Camv faatv se zengc baac zengc. Ngorc zuqc weic haaix? Zengc mengh se zengc baac zengc. Ngorc zuqc weic haaix? Ziepc lingh weic haaix? Ndongc nzic nyeic gaih ndaaz nziouv sou biouv mengh sic dongh tengx ndaauv siang aac, siang dangc sienh guaav oc, sic naamh sienh guaav sic saauv oc, se faaux deix ninh ziangx mv ziangx hanc sou. Maiv tongx cih aac, mbiaangx se faaux fuqv cih zong mbeih liz sic zieqv fuqv cih nyei se ngorc dorngh tien oc, dorngh diqv aqv hormh oc, ndongc daav hormh oc, ndongc mingh aqv mbeih mingh daav oc, hormh ndongc mbeih nzih muoz liouc, aqv liouc daav liouc hormh ndongc oc, mengh nzic oc, yuonc yiem cih mbeih tiev biouv nzueic sic aac, zaaux doz loz guonc oc, ndienx yangh cih dorngh tien oc, mbaaux hnangv oc, saaux sic naamh mbeih sic saaux yaauv saan aac, sorngh ndaangc oc, gueix gueix lorz wuonc toi juov hlaax ziepv weih mbenc, mingh ziepc weih mbenc nzih muc liouc zieqv liouc weih mbenc, mengh nzic aac, yuonc sic naamh mbeih sic saaux yaauv gongx aac, daaih maengc jiem. Gorngv suiv o, yietv baanh o, ciangx duqv muoc o, sic aqv, duqv muoc o, sorng sorng mbe liangh bienx o, laamc inc yaangh yietv doix o, wangv ziangh o, cuonx sic naamh maah, ndaauh sic mbe heuc faanv naaiv yauh maengx o, nzic daaih bengx hnaangx ndoqv njoux liangh o, maanc siangx cuonx mbe njoux naamh maah, naamh hengx o, wangc haav cuonx njoux ninh o, ninh mbengx o, orn njoux daaih naamh ninh dorh hengx o, wangc fuqv gueiv yongh waac cien maanc o, ciangx baav mbe nienh gaang aqv, dangh siouc o, maengx fuqv cih nyic sengx o, daav tuonh o, yuonc huv henv weic loix leiz guoqv gaax ziqv siangv mi'aqv o, lienc zaauv o, dorngx waangc seng daaih o, dorngx saamv o, meih niangh hengx mbengx saamv nyic youz gauv sienh sic buoz lengc mborqv seng daaih buoz gorngv juov haaix o, sic luv njiec bengx maaz yaac horngh seng zongx o, duqv yongh o, hoc doz loix yongh hoc yienc maengx longc nzic nyeic gaaih ndaix nzic sou biouv o, mengh sic dongh tengx ndaauh siang aqv, siang dangx sienh guaav o, sic naamh sienh guaav sic saauv o, yaac faatv fuqv cih zongh lih sic zieqv fuqv cih nyic sengx o, dorngx tien dorngx div aapv hormh o, ndongc daav hormh o, ndongc mingh aapv mbe mingh daav o, hormh ndongc mbe nzih muoz liouh aav liouh daav liouh hormh ndongc o, mengh nzic yuonc yiem cih mbe tiev biouv nzueic sic aac zaux doz loz guonc o, ndienx yangh cih dorngx tien o, mbaaux haav o, saaux sic naamh aav sic saauv yauh gongx o, sic naamh sic saauv yauh saan mbe sorngx ndaangc aac gueix, gueix lorz wuonc toi juv haav ziepv weih o, mbengx mingh ziepc weih mbengx mbe nzih muoz liouh ziex liouh weih mbengx mengh nzih aac yuonc yiem cih mbe mbe sic naamh mbe sic saauv yauh gongx o, daaih maengx jiem gorngv suiv o, yietv baanh o, ciangx duqv muoz sorngx sorngx mbe liangh bienx o, laamc inc yaangh yietv doix wangv ziangh o, cuonx sic naamh ndaauh sic hnyouv faah yauh mengh nzih mbe daaih bengx hnaangx ndoqv njoux liangh o, maanc siangx cuonx njoux naamh naamh hengx waac haaix cuonx njoux niv niv mbengx o, orn njoux daaih naamh niv dorh hengx waac fuqv gueiv yongh waac o, cien maanc ciangx baav mbe nienh gaang aac dangh siouc maengx hiv doqv loz guonh muonc haaix dueiv horpc o, dueiv guienh o, maengx dueiv horpc o, ndongc fuqv cih nyic sengx o, maengx dueiv horpc o, ndongc fuqv cih Nyic saengx oc, daav tuonh oc, njuonc huv, lorz leiz buov ndorngx, hnaangx siang oc, muonz loqc, hnaangx sic, guaan ziangx oc, hnaangx yongc oc, nyic bengh oc, waaic, loz sic, hoic faanh, ziangh siau oc, nyeic lorngx, yietc horngh, saengx zungx oc, duqv yongh oc, hoc, doz loih, yongh hoc, yietc maengc, ndongc nzic, nyeic gaaih, ndaaih nzic oc, sou biouv oc, maengc sic, dongh tengx, ndaauh siang oc, siang dangx, sienh guaav oc, sic naamh, yangh faaux fuqv cih zongh, leiz sic zieqv, fuqv cih, nyic saengx oc, dorngx tien, dorngx div aapv hormh oc, ndongc, daav hormh oc, ndongc, mingh aapv mbaeqc, mingh daav oc, hormh ndongc mbaeqc, zieqv moc liouh, aav liouh, daav liouh, hormh ndongc oc, maengc nzic oc, yuonc, yiem cih mbaeqc, tiev biauv, zaux doz aav, loz guonc oc, ndienx, yaac cih dorngh tien oc, mbaaux haav oc, saaux, sic naamh mbaeqc, sic saauv oc, njaaux saan aav, sorngh ndaangc oc, gueix, gueix lorz wuonh toi, juqv haav ziepv weih oc, mbaengx, mingh ziepc weih mbaengx nzieqc muoz liouc zieqv liouc weih mbaengx mengh nzic aac, yuonc, zuqc sic naamh mbaeqc, sic saauv yaac gongx oc, daaih, maengc jiem, gorngv suiv oc, yanv baanh oc, ndongc, duqv muoz sorng sorng aac, liangh bieqc oc, laangc, inc yaangh, yietv doix wangv ziangh oc, cuonx, sic naamh ndaauv sic horh faanv aac, yaac maengc oc, nzic, daaih baengh, hnaangx ndoqc njoux liangh oc, maanc, siangx cuonh njoux naamh mbeix naamh hengx oc, waangc, haac cuonh, njoux ninh oc, ninh mbaengx oc, orn, njoux daaih naamh ninh dorh hengx waangc fuqv guei eix yongx waac, cien maanc oc, dangx, hingh baav mbe nienh gaang aac, dangh siouc oc, maengc, hitv duqv loz-guonh, muonc haav dueiv horpc oc, ndongc, fuqv cih, nyic saengx oc, daav tuonh oc, yuonc, huv, oc, gorngv heuc oc, ndorngx, gorngv ziouc ndaanx, nyanc seng, seng doz zongx guon aac, ndienx, nyic seng, lorz maaz doz weih ndaauv, hic cie mbe hiv maaz oc, saan gueix oc, gorngv, zongx seng sorng sorng oc, nzoih gorngv oc, laamz, zongx seng sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih, nzaeng nzaeng oc, gorngv ziouc oc, ndaanx, aapv horpc oc, ndongc. Taaix jic faanv guv haaux, hnaangx jic siangx doz tienx, nyienx maanc saauv ceng ndoh, ndaanx nueiv ziouv ndoh ciangx, hnaangx baaix sic lorz gorx cien maanc nienx, daanh ndorqc gorx hoic buv ndienx, jiem haav yunv liouh nzuonx aac, nyienx saangv ziv baac guaix, nyienx saangv ziv waaic luc, ndaanx nueiv ziouv ndoh ciangx, hiv saauv ndaangc loz saauv, nyangv hiv gueix yiv tienx, zengx faanx o gauv, saanh haav tongx, miuc siaaux gorx ziv mingh saac jiv noic, tien saanh zengx faanx daav miev yongc, weic ziouc gorngv haav ndaanx zongx, ziemx buv siangx, ciangv yuonx huaax ov huaax nguaaic nguaaic, bienx huaax gorngv saan ceng gamh daaih doz, yiem mbaac gorngv sic gaaix duqv nyienx maanc, tien haav miev zieqc ceng, wuonx ziouc ceng ov sengx, lengc sic gorngv lengc buv gorngv loic laamc. Lengc sic lengc sic tien coqv gorngv soqv gorngv soqv gorngv gorngv dongh tengx ndaauv siangx hnyouv ndorngx li noic, yongh hoc sic naamh, yaac se gorngv siangx dangv sienx guaax sic se sic naamh, yietc mengh ndongc nzic sou biouv mengh sic, siangx dangv sienx guaax gorngv sic naamh aac sienx guaax sic saauv, mbiaangx se gorngv faaux fuqv civ zong gorngv lic sic zieqv fuqv sic nyic sengx, dorngx tien dorngx diqc gorngv aapv haav horpc ndongc gorngv buonv njien, yaac se gorngv se aapv haav gorngv horpc ndongc buonv njien gorngv yuonx muonc ih liouc, yaac se gorngv mbeix ndaauv sic yaac duqv, hoqc faanv daaih benx gorngv hnangv ndoqv njoux daaih liangx maanc, aapv saangx gorngv yaac hiv aapv guaix yaac hnaangx, tongx tien daauv lauh yunv suiv ciangx liuz gorngv huv huv hiv, dongh zorqv zengx o maengx huoc jiepv jaax sic lauh, hiv saauv ndaangc loz saauv nyangv hiv gueix yie faanv o ciangx yuonx huaav. Ong mbuo yie mbuo zengx baac zengx. Ong mbuo mouv zuqc weih haauz. Ngaan. Yie mbuo zengx baac zengx. Yie mbuo zengx baac zengx. Zongx si zengx baac zengx. Hoic nqaax si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haauz. Zengx nqaax si zengx baac zengx. Fuqv zuqc weih haauz. Mv jieqv naaiv, mv siqv naaiv. Mengh sic dongh tengx ndaauv siangx oc, siangx dangx, sienh guaav oc, sic naamh, sienh guaav sic saauv oc, yaac faix hiaangx cih zongh, mbenc lorz sic zieqv fuqv cih, nyei seng oc, dorngx tien dorngx diqc oc, aapv horpc oc, ndongc daav horpc oc, ndongc mingh aapv mbenc mingh daav oc, horpc ndongc mbenc nzih muoz liouc, aav liouc daav liouc, horpc ndongc ndienx yangh cih dorngx tien oc, mbaaux haav oc, saaux sic naamh aav sic saauv oc, yaauv saan mbenc sorngh ndaangc oc, gueix gueix lorqc wuonx toiv juv haav oc, ziepv weic oc, mbengx mingh ziepv aav weic mbengx mbenc nzih muoz liouc, ziepv liouc weic mbengx mengh nzih yuonx, yaac se mbenc sic naamh sic saauv mbenc yaauc gongx oc, daaih maengx jiem gorngv suiv oc, yietv baanh oc, ciangx duqv muoz sorng sorng mbenc liangh dienx oc, laamh inc yaangh yietv doic oc, wangv ziangh oc, cuonx se naamh hengx wangc haav cuonx Njoux ninh oc, ninh mbaengx oc, orn youc daaih naamh ninh dorh hengx aac, wangc fuqv guei yongh waac oc, cien maanc oc, dangx hmz baav oc, nienh gaang aac, dangx siouc maengx fuqv cih nyic saeng oc, daav tuonh oc, yuonc hitv duqv loz-guonh, muonc hlaax dueiv hormh oc, ndongc hov hec, weic lorz leiz gu'nguaaic liz siangx gaaih hoic tien lapv diuh oc, buonv guv waac daaih waangc ndaangc caqv seng oc, guiangh fuqv oc, lengh waangc jauv tien lueiz zuqv lueiz lengh daaih waangc liz gaav mbengh dangv mbengh dengh oc, daaih waangc korngx hih yongh zengx daaux guangc qiex longc jaax jin oc, waac muv niangh niangh waangc nzoqc, tien ziangx waangc nzoqc, deix ziangx youh cie daamc cie oc, daaih waangc fuqv hih sieqv maiv jien sienx hongh sienx siouv sienh oc, niangh niangh baac gaaix oc, kaav gaaix daaih waangc. Cong-mengh yaac yaac orv luv zaangc oc, weic saauv bengh nzuonx oc, saauv bengh oc, weic jienv saanh oc, saauv bengh oc, ih sic cai camv zaangc jiex oc, weic sic saauv nzuonx oc, luv saanh oc, yienc saauv bengh mbaeqc buo lengh oc, saauv bengh oc, saauv maaz oc, buo hoic oc, ndaapv ceng oc, longc yienc bengh weic bengh nzuonx oc, weic saauv bengh oc, weic mbaeqc weic bengh daav maaz oc, yietv sic oc, aanx bengh dorh ndaaiv nzic liouh bengh oc, maaz nyanc ziemx liouh nduqc oc, lorz yaac ziangh oc, liouh liouh nyanc mbaeqc dauh ziangh Gorngv sou gorngv. Horc sieqv niangv, maiv dorngc sai orv daaih zeqc mengh, dorngc sai zeqc mengh, dorngc sai seng guaav, dorngc sai orv daaih yaac lorz seng guaav, dorngc sai seng naamh. Maiv hoz dorh dangh daaih lov gengh la'kuqv lov gorngv dorh dangh daaih ndau. Gorngv dorh daaih yie mangc gorngv bieqc deix dorngc sai seng naamh, dorngc sai yaac lorz mbiaangc se dorngc sai faaux goiv cai zong bieqc sic zieqv. Wiangh se dorngh se yaac lorqc dorngh se faaux fuqv cai zong dorngh se yaac leih se sic zieqv. Wiangh se faaux hiaang cai zong lorqc sic zieqv. Wiangh se faaux zaan cai zong dorngh se zuov sic zieqv. Maiv dorngh se orv daaih nor mbuo dorngh se fu-si dorngh se baav se aqv, dorngh se mbic mbaanc dorngh se fungx guon dorngh se guaav zeiv, taaix guaav cauv sengx ziouv youc hov maengc dorngh se sengx daaih aqv, sienv duqv dorngh se kuv zeqc dorngh se liaauc nyienv. Maiv dorngh se yaac lorqc dorngh se sorc cengx dorngh se orv daaih zungv weic dorngh se sic yiec dorngh se hoic nqaaux dorngh se. Maiv dorngh se yaac lorqc dorngh se zingh nqaaux yienh nqaaux sou biouv dorngh se mengh sic hoic ndaanc dorngh se yaac lorqc dorngh se. Maiv hoic ndaanc dorngh se yaac lorqc cangx faanv dorngh se buv zongc zei mengh dorngh se mengh se. Maiv dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se hueic ndaauc dorngh se nzuonx mienh aqv, dorngh se jiem nyietv dorngh se orv daaih hic tuc zorqv maa diemv bengx caanv ndaanh laaih doz sien guaav si naamh. Gaah muonc dorngh se ndaauh siangx sieqv laapc wuonh si dorngh se wuonh zorc youc muonc ih liouc qiv jienv dorngh se ndo ciang. Maiv dorngh se baaix cingv gaa lic zongx sengx maiv lic zongx saan hueic ndaauc dorngh se nzuonx mienh aqv, jiem nyietv dorngh se orv daaih geuh yienc naaiv dorngh se orv daaih 16 dorngh se. Maiv 11 nyungc zong cen 16 zong ziqc nyietv zeiv cauv dorngh se nyic se. Maiv dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se ngorc ndongc mbuo zuqc zong dorngh se hnyangx huov hueic ndaauh nzuonx mienh seng guoqv dorngh se yaac lorqc dorngh se sien guaav si naamh cauv seng dorngh se mengh nyutc faan beng dorngh se mingh ndaangc dorngh se luc daauh luc dorngh se orv daaih dongh nzienh dorngh se luc saac wuonh dorngh se luc daauh luc juv nyorqv mbe. Maiv dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se cauv seng dorngh se yaac lorqc, yaac lorqc dorngh se mengh dang dorngh se gengh guoqv dorngh se mbuo yaac zeqc mengh zeqc mengh dorngh se seng guoqv dorngh se yiem fuqv dengh gaam weih si dorngh se daav weih si weih leic daav weih leic. Zeqc mengh dorngh se zeqc mengh seng guoqv dorngh se yaac lorqc. Maiv dorngh se yietv ndorngh nqaaux dorngh se mengh si cauv muonh dorngh se yaac lorqc. Maiv bueix daaih dorngh se yietv ndorngh haangh si guanv ziangv hnangv yungc nyic beng haangh siangx muonh loz taaih waaic luc si hoic faan ziangh saauv dorngh se nyic longc dorngh se. Maiv gorngv si yiem yangh dorngh se si mbuv leiz daaih dorngh se zuqc buonv nyic si zeqc mengh zeqc mengh seng guoqv dorngh se yaac lorqc. Sien guaav dorngh se dangx sien guaav dorngh se si naamh dorngh se yaac lorqc dorngh se yangh se dorngh se faaux guaav cai zong bieqc sic zieqv dorngh se yaac lorqc. Maiv dorngh se yangh se dorngh se yaac lorqc faaux fuqv cai zong dorngh se leih sic zieqv, yangh se faaux hiaang cai zong dorngh se lorqc sic zieqv, yangh faaux zaan cai zong zuov sic zieqv. Nor fu-si dorngh se nyic se aqv dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se mengh ndaauv siv sioux dorngh se aqv saa mv hiuv songv guaav baav haangh. Yaac lorqc dorngh se mbic yaac lorqc dorngh se fu-si dorngh se baav se aqv dorngh se mbic mbenc dauh ziangh taux yipc duqv yunh sienv duqv kuv zeqc dorngh se liaauc nyienv. Sorc cengx dorngh se orv daaih yaac lorqc caqv mengh dorngh se sic yiec baav mengh dorngh se sic mbuov hoic nqaaux dorngh se zingh nqaaux. Maiv dorngh se yienh nqaaux sou biouv dorngh se mengh si hoic ndaanc dorngh se yaac lorqc. Maiv dorngh se yaac caqv faanv buv zongc dorngh se zeqc mengh dorngh se mengh si aqv dorngh se yaac lorqc dorngh se hic tuc dorngh se zorqv maa diemv beng dorngh se yaac lorqc dorngh se zaanv ndaanh lorqc doz sien guaav dorngh se sic naamh gauh muonc ndaauh siangx sieqv laapc dorngh se wuonh sou dorngh se wuonh zorngc. Yaac muonc dorngh se ih liouc qiv jienv ndoh ciang baav cengx mbuo gaa lic dorngh se zongx se nguaaiv lic dorngh se zongx saang hueic ndaauh dorngh se nzuonx mienh. Maiv dorngh se orv daaih hoic yaac lorqc dorngh se maiv dorngh se hoic ndaanc dorngh se yietv siang yietv wuonc ndoh siang dorngh se orv daaih yaac lorqc. Maiv jiem nyietv dorngh se maiv dorngh se orv daaih ngorc ndongc mbuo yiem gen hueic ndaauh nzuonx mienh siang dangc sien guaav si naamh aqv seng guoqv dorngh se orv daaih jiem luonh dorngh se muoz dangx cauv seng dorngh se guv laauh cauv seng dorngh se mengh nyutc dorngh se orv daaih faam beng dorngh se mingh liangh dorngh se luc daauh luc dorngh se orv daaih dongh nzienh luc saac wuonh dorngh se gengh guoqv dorngh se yaac lorqc dorngh se maiv dorngh se cauv seng dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se ngaanh dang aqv dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se zeqc mengh dorngh se zeqc mengh mbuo ndaav buov laaih yietc norm siang buov buov guaax mbeqv. Yietc norm guangc buov guaax. Weic leiz daaih weic leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih hniev seng guoqv dorngh se daaih samx dorngh se zingh bienx ceng mengh zeqc mengh seng guoqv. Maiv dorngh se yaac lorqc hoic yaac lorqc dorngh se zingh nqaaux dorngh se yaac lorqc dorngh se mengh si yienh nqaaux sou biouv dorngh se mengh si yaac lorqc dorngh se caqv muonc. Maiv dorngh se ziex daaih dorngh se bueix daaih yietv ndorngx dorngh se nyic ndorngx samx cengx zeqc mengh gox zaanv dorngh se daaih doz zorqv bienx yunh waac youc bienx sengx zic zorqv ndienx kuv guon. Youc ndienx dorngh se kuv leiz samx ndienx lengh waangc ziangh tien dorngh se li tien daav faatv sienh sic baah ndaanh luv seix jauv daic guv zaanv. Tien fuqv dorngh se dic fuqv, yangh ganh dorngh se suiv fuqv dorngh se gong-zoh dorngh se gamh zaah sic yiec gamh zaah sic mbuox. Wuonh nzienh dorngh se sic zieqv daaih doqc jiem youh cien beng maanv maac buv luc dorngh se zeiv mengh zeiv mengh zeiv mengh seng guoqv dorngh se yiem fuqv dengh gan jietc nyei siang dangx sien guaav sic naamh. Maiv dorngh se yaac lorqc yangh se yaac lorqc faaux gorx dorngh se caa zong dorngh se orv daaih yaac lorqc dorngh se bieqc se se sic zieqv yangh se dorngh se yaac lorqc faaux fuqv dorngh se caa zong dorngh se leih sic zieqv yangh faaux hiaang caa zong dorngh se lorqc sic zieqv dorngh se yangh se dorngh se faaux zaanv caa zong zuov sic zieqv dorngh se fu-si dorngh se baav saengx. Ninh mbuo dorngh se orv daaih yaac lorqc maiv leiz ninh dorngh se leiz fuiv leiz nyietv dorngh se leiz zeiz aqv dorngh se mbic mbenc dorngh se fungx guon dorngh se guaax zeiz aqv sienv duqv kuv zeqc dorngh se liaauc nyietv dorngh se sorc cengx. Mbaeqc dorh se caav mengh sic yaac baav mengh dorh se sic mbuov dorh se hoic nqaaux dorh se yaac lorz dorh se zingh nqaaux. Mbaeqc yienh nqaaux sou biouv dorh se mengh se hoic ndaanh dorh se yaac lorz dorh se mbaeqc cangx faav buv zongc dorh se zengc mengh dorh se mengh sic dorh se hueic ndaaux dorh se nzuonx mienc dorh se jiem nyetv dorh se orv daaih yaac lorz dorh se hiuv tuc zorqv maanc diemv benx caav ndaanh hueic ndaaux lorz doqv siem guaav sic naaic gauh muonc ndaauh siangx zaapv benx dorh se zaapv ziangx sieqv laapc wuonh sic dorh se wuonh zuangx qiv jienv ndoh ziangx dorh se ngorc lengc cengx cengx baav cengx mbuo gaax lic zongv se nguaaiv lic dorh se zongv saeng hueic ndaaux dorh se nzuonx mienc. Mbaeqc dorh se hoic ndaanh se yietv siaaux yietv wuonc dorh se ndoh ciang nyangv guanh dorh se yaac lorz lueiz ndengh luc sueiv baav zingx dorh se hiaaux ndorngh. Gaax saang daav caav nguaaiv guaav baav gamv dorh se lueiv nyiemc jiem nyetv geuv njiec dorh se kuv zeqc dorh se liangx nyaav dorh se orv daaih yaac lorz dorh se mueiz. Mbaeqc dorh se 11 nyunc dorh se yaac zong cen dorh se 16 zong ziqc nyetv zeiv cauv dorh se nyic sic dorh se jiem nyetv gengh guoqv dorh. Waanc mv daaih. Haaix mbuo gorngv jauv haaix? Yie mangc mbuo zoux haaix jiex haaix zuotc mbuo. Se muonc guien muonc doix nguaaic hinc dongh zaangv dienv caax lorngh guien buonv faang div ziv buonv dongx miuc waangh. Hnangv njaaux se ong fuqv muqc se zaav daaih waangc lueic miuc se zieqv mv guv daaih waangc wuov huaax ziv meix wuov sienx siou naangc siou haaux ndongc ziv guanv haaux nyic lorngh. Seix laangh seix liuc wuonc laangh wuonc liuc mv guv yunh feu. Faang dangc gorngv nyanc sengv guv naaiv yaac se jaax-ziuv yaac se yangh fei faatv goiv sic zongh bienh sic ziev fuqv nziv yaac se sic nyanc fuqv cih baav sengx fongc guon guaax zeqv. Faang dangc naaiv yaac se yienh njaaux sou biuv se yaac se hengx daaih faang dangc jaax-ziuv fongc guon guaax zeqv ninh mbuo jouh weic hungh i yaac se fongc naanc siouv qiemx goiv jouc yietc sin mbiv mbic sien weic hungh i daaih bangc hinc zong. Cing guoqv daaih jiex cing guoqv daaih daaih faang hungh hnoi dongh se dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux nyanc maanc. Fongc faang dangc nyanc jaa fongc guon guaax zeqv winh ndaangc nzanc nyunc jouh tien jouh dic hungh i. Sengv guoqv daaih jiex sengv guoqv daaih nyic sengv guoqv daaih faam, sengv guoqv daaih faam sengv guoqv nguaaiv li siangx gaaix hoic tien. Laauv dix buonv guv daaih waangc mv ndaangc caav sengx juangc fuv lingh waangc. Jaax tien lueic zuv lueic lingc daaih waangc lic gaax mbenc dengx korngh hi yongh zengx. Daav guangc qienh longc jaax-jinx waangc muv waangc ndoh tin siangx waangc ndoh diqc ziangx youh sie daav sie baac gaaix kaav gaaix zengx mengh sengv guoqv gorqv nyinh dorh se. Naaiv se faatv hiaang yaac se sin faanx yaac se fungx wuonh faatv deix naaiv yaac se jaax-ziuv sorc cingv weih zorqv yienh njaaux sou biuv se daaih faang dangc yienh jaa jaax-ziuv fungx guon guaax zeqv hinc zong linh weic dorh maanc naaiv jouh weic hungh i yaac se porv laanc mbiv mbienx sien weic hungh i dorh daaih jing bieiv jaax-ziuv bangc hinc zong singx guoqv. Daaih jiex jing guoqv daaih nyic hungh hnoi leiz faatv hiaang dorh mingh liouh haengh tin ndiev faang dangc yienh jaa fungx guon guaax zeqv winh ndaangc nzanc nyunc jouh tien jouh dic hungh i. Sengv guoqv sin jouh taux orn suiv qioux taux dorngh sengv guoqv daaih jiex daaih nyic daaih faam. Yietc daaih dangx ndaauh weic sic nziv, nyic daaih dangx mueiz weic huaax longc qinc, qinc gorx suqv duqv weic huaax ndienx o huv sengx, sengx daaih gorx fiuv se naamh, jiemv nyei gorx se naamh lorz hnyouv faanv o. O, hungh daaih leiz daaih bengh hnaangx nduqc mbenc njoux liangx loz-maanc. Cai cai div daaih cai, laauv junc yaac cien civ mauv laaix, civ daaih gorx mauv laaix suqv naanc daaih, suqv naanc daaih qiex yunh wuc zaaih. Sic naamh mbeix ndaauv daaih gorx jiemv gueiv dengx o, sic bienh guaax mbeix caav sengx loz-hongx. Mbeix diemv hih lienc huaax dorv o, youh ndaauv gorx lienc huaax nzuonx. Sic naamh gorx weic cien saanv lorz hnyouv faanv, sic bienh nor wangc mbeix njiec baac loz-hongx. Jiemh mienh mbeix sic naamh lorz hnyouv faanv o, saamv dauh nyienh cingh mbeix zorc se loz-ong. Cai cai div daaih cai, laauv junc mbeix yaac cien civ daaih laaix, Se daaih gorx daaih naaic suv naanc daaih, suv naanc daaih qiex cin siou caaix. Suv naanc gorx ndaauv daaih cin kueiv dengx orv dorh saaux diev mienh gorx diev yaac muonc. Ziepc mienh gorx sic naamh lorz hnyouv faanv hungh daaih sic naamh maengc yauh yuonc. Zorc saa gorx diemv i loz guon junv oc, haav niemh gorx loz guon aav faanx lingh hnaangx. Wae dorh juoqv gorx youh ndaamv lienc huaav dorngx, youh saauv gorx youh diqc lienc huaav ndorngx. Ziepc mienh gorx sic naamh lorz hnyouv faanv hungh daaih oc sic naamh maengc yauh yuonc. Wae jin cin aav dongh faang, mbaeqc gaaix zaanc waanc, dongh faang cin diqc cin longc ziangx junv, linc aav bin san sic waanc yinh baav duonx dongh faang, mouz luonx aav taanx gaaix, jin cin dongh faang jaax yie mouz, hauz aav weic cin diqc cin longc waangc, jin yie gorx o soh sienx biaux cin, wae daaih youh aav ngaanv jin zuqc taanx dongh duqv fungc lengv sic. Buo naaiv, jin cin naanc faang, horv luonx aav diangx junv, yuonc aav bin aav san sic waanc yinh baav duonx dongh naanc faang, mbaeqc horv luonx aav taanx gaaix jin cin naanc faang bin din horv hauz weic, sic diqc sin aav linc aav longc linc aav diangx junv jin yie o soh sienx biaux cin aav, mbaeqc youh linc aav bin aav naaic baav duonx uv faang taanx aav gaaix lengv. Jin cin aav sic faang baac aav diqc baac longc ziangx junv, linc aav bin san sic waanc yinh baav duonx sic faang baac ngaanc, taanx aav gaaix sic faang baac diqc baac longc aav zeiz hauz weic, jin aav sienx oc sen fei aav jin loz jaax qienx kuanv, sorv duonx sic faang yaac zeiz baac ngaanc, taanx aav gaaix buv hiv siec morc waaic daaux buv laaix cin, taanx aav ndongc duqv muoz sorng sorng aav liangh bieqc oc laamc inc yaangh yietv doix wangc ziangh oc cuonx, sic naamh ndaauv sic hnyouv faanv mbeix yaauc mengh oc nzic daaih bengx hnaangx ndoh njoux liangh oc maanc, siangx cuonx njoux naamh naamh hengx waac haac cuonx njoux ni ni mbengx oc orn huv henv weic lorz leiz guv nguaaiv liz haac gaaih saan mengh yungz nzoih tuv dic yungz hiuv guv mborqv feix saan daaih zih oc daaih liz sienh guv laengz ndaanx tuv dic baav zaax lorngx guonh cuonx ndaauv tuv dic cuonx gengh oc loz-nyienc qiemx gaangh taaix sueiv gorx waangh oc saan tongx senx ziouh suiv ziouh ndaangc zengh muoc zengh duqv muoc zic zengh yietv liouh gorngv sueih oc daaih siouc oc lengh saanc yietc horngc seng zongx mbeih duqv yongh oc hoc doz loih yongh hoc yietc mengh ndongc nzic nyeic gaaih ndaaiv nzic sou biouv oc mengh sic dongh tengx ndaauh siang aac siang dangx sienh guaav oc sic naamh sienh guaav sic saauv mbeih mbiaangx baac goiv tongx cih bienh sic zieqv guaav hnangv fuc cih nyic seng oc dorngx tienx dorngx dic oc aapv hormh oc ndongc daav hormh oc ndongc, mingh aapv mbe mingh daav horpc ndongc mbe nziex muc liuz, aav liuz daav liuz horpc ndongc oc, maengx nziez oc, nzuonx yiem cing mbe tiev biouv nzueic siec zaaux doz loz guonx oc, ndienx yangh cing oc, dorngx tienx mbaaux haav saaux, duqv muoz sorng sorng mbe, sic naamh mbe, sic saauv yaauv saan aav, sorng ndaangc oc, gueix gueix lorz wuonh toi, juov hlaax oc, ziepc weic oc, mbengx yaac se duqv muoz sorng sorng mbe, liangh bienh aav, laamc inc yaangh yietv doix wangc ziangh oc, cuonx sic naamh ndaauv sic hlaax, inc yaangh yietv doix wangc ziangh oc, cuonx sic naamh mbe, sic saauv yaauv gong oc, daaih maengx jiem gorngv suiv oc, yietv baanh oc, ciangx duqv muoz sorng sorng aav, liangh bienh oc, laamc inc yaangh yietv doix oc, wangc ziangh oc, cuonx sic naamh aav, ndaauv sic mbe, heuc faanv aav, yaauv maengx oc, nziez daaih bengx hnaangx ndoh njoux liangh oc, maanc siangx cuonx mbe, njoux naamh mbe, naamh hengx aav, wangc haav cuonx njoux ninh oc, ninh mbengx oc, orn njoux daaih naamh ninh dorh hengx wangc fuqv guei yongx waac cien maanc oc, dangx huv hec nyiemv aav, buonc aav, buonc weic mbaamz siangx dangx yietc ndongc ga'zic jiem nyienv oc, jiem sic yangh faaux goiv cic zongh, bienh sic zieqv fuqv cic nyic sengx oc, dorngc ciouv ninh gaax muonc ndaauv siangx, weic lorz dorngc tien dorngc diqv siouc guei, se mbe sienx bengv, zien ziangh sienx laangh sienx liuz oc, loz ciangx joux naamh, joux ninh oc, joux hengh, joux wangc, joux guienh, joux zeiv oc, joux dangh, fong songv orn huv ndoh ciangx ceng zoux ninh, nzoih nzoih, nzaeng nzaeng oc, gorngv ziouc oc, ndaanc gorngv heuc oc, ndorngx yaac seng seng doz zongx guon aav ndian, nyic seng lorqc maaz doz weic ndaauv, ih zieqv mbe hiv maaz sanx gueix oc, gorngv zongx seng oc, sorng sorng nzoih gorngv oc, laamc zongx seng sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih, nzaeng nzaeng oc, gorngv heuc oc, ndorngx weic aapv horpc ndongx.